Haleluya biriyo. Hati nyenda kukwata aha nshonga ei barikweta eya okufa kwa kwa Gooti. Hati bakamweta Gooti ahabw'okugira hati eiziina ry'omukuru ogu nibamweta Galt. Nikwo baabaire nibamweta Galt kandi niryo baabaire bamubatiize ahakuba omukuru ogu akaba ari in fact we bakaba nibamweta Harry, bakaba nibamweta Harry George Galt. Nigo gaabaire gari amaziina ge. Akaba ari Sub Commissioner wa Western Uganda Province kurugira kimwe omu mwaka ogwa 1904 okutwarira kimwe paka omwaka ogwa 1905 ebiro by'okwezi bikaba biri 19 by'okwezi okwa kataano. Omukuru ogwo akaba azairwe ebiro 28 by'okw'okubanza 1872. Rutaraaka yaamwiha omu nsi ebiro 19 by'okwa kataano 1905 akaba aine emyaka 33 yonka y'obukuru. So nibagira ngu omukuru ogu Gooti ngu ekyabaire nikimuhaga akaba aine emyaka kandi emyaka ye ekaba eri mito harimu orutsigazi rwingi ahabw'okuba Rutaraaka akamwitira aha myaka 33 yonka. So Gooti ogu ngu akaba atari mushaija w'omuzaano n'omurundi na gumwe, akaba atamburana n'embooko. Embooko ye ngu ekaba eri ey'amaani kandi Gooti ku yaabagira ati bakwite, mazima okaba otaraaraho. So aha myaka 33 Rutaraaka, Rutaraaka nawe akaba atari mukuru akaba ari omutsigazi, nawe yaita Gooti. Nikigamba ngu ebiro bikaba biri 19 by'okwezi okwa kataano omwaka ogwa 1905. Gooti oba yabahaire n'eiziina barikumweta Bwana. Aka akaba naaruga Tooro arikuza kuraara omu mwanya ogu barikweta Kamukuri, bakaba nibagyeta Kamukuri Rest Camp kuriya omuri Rwakirenzi. Hati aba kuriya bakaba bariyo nibatebeekanisa bamurinzire ngu abe niho yaahuumurira, abe niho yaaraara. Ijuka ngu obwire obwo Gooti akaba aine okwegyingagyinga kwingi. Akaba atakwenda kutambuza bigyere ahakuba akaba niwe yaabaire naatwara ebicweka ebi bya Tooro ebya Nkore okwe yoona. So omukuru niwe yaabaire naahatwara niwe yaabaire ari komishona. Gooti akaba naashorooza omushoro ahabw'abajungu. Ijuka ngu abajungu obwire obwo nibo baabaire nibatwaramu, titukaba tutaine gavumenti yoona eyaabaire eriho obwire obwo. So Gooti niwe yaabaire naatwara ekyo ekicweka ekya Nkore na Tooro egyo niyo yaabaire naagitwara. So obushoboorozi bwe bukaba buri buuha? Bukaba buri obw'okushorooza omushoro. Akaba naashorooza omushoro, akaba ari tax collector. So Gooti akatambura aruga aha baruga aha baza okwo eza Mbarara, baruga Mbarara bagyenda baza Ibanda, bagyenda batyo Kamwenge, barabire okwo bagyenda baza Tooro. So arikushorooza. So hakaba hariho ekigagara eki baabaire bamwekorereraho, nikyo yaabaire atamburiraho. So abantu aba bakaba baruha kandi bakaba baine kuba nibatambura kilometres ezirikukira kimwe nka 30. So bakaba baine kumekinga shuwa ngu gooti ogu omujungu yaaba gye. Bakaba nibamweta Bwana. Akaba ari Sub Commissioner in charge of Western Province of Uganda omu mwaka ogwa 1905. Harry George Galt nikwo baabaire nibamweta, niryo ryabaire riri eiziina rye. Nikigambwa ngu akaba ari omwebembezi mubi munonga ayaabaire atamburana na kibooko kandi kibooko egyo ngu ekaba eriine Eriino ry'enkura eryabaire ryomire niryo yaabaire ateeza abantu. Eriino ry'enkura niyo yaabaire eri kibooko ye. Imwe abatakumanya nkura, enkura eine nkura ruhembe egyo eine eihembe ryayo, eriino ryayo eryo oba n'eriino kwonka riri tirirabiremu n'eihembe ry'enkura. Enkura ruhembe. So niyo yaabaire aine ngu niyo yaabaire ateeza abantu omukura ogu gooti. So ngu akaakira kuritsiba aho aho omunda aha nk'aha rubaju aho atambura naryo. So bakaba bamweta Bwana kandi n'omwe ahari abo abaabaire batakira kuzaanazaanirwaho akaba aine amaani maingi ku yaabagira ati iwe bakutware nooteekwa kuraara ofiire. Abantu boona abaabaire bakira kumurabanisamu ngu bakaba babaita. Mbwenu ngu hakaba harabireho ebiro bibiri atakarugire Fort Portal kwija kunuuya Mbarara. Orugyendo rwe orwo oru yaatambwire, oru baabaire bariho, ebiro bikaba biri 17 by'Okwakataano 1905, ngu hariho omutooro omwe omuntu w'ahansi ngu nawe akaba aine amaneeno maingi g'oti yaagira ati ogwe mumuhanikye. So ngu hati ogwe ngu ogwe nawe. Akaba aine amaneeno maingi omutooro ogu, ngu akateera mutaahi we eicumu ryamwitiraho, Gooti yaagira ati, Hati egi emicwe tinkugyenda aha, hati ogwe nawe mutaamuguha. Ngu bakamuhanika yaareereeta. So ngu akaba atari muntu w'omunyambabazi n'omurundi na gumwe. Ijuka ngu obwire obu hakaba hatariho nguuto bakaba bagyenda nibabandabanda, kwonka bakaba baine emyanya yaabo ei baabaire bakira kwerundaniramu n'okukora za stopovers ei baabaire beeta omuginda. Nikigambwa ngu omukuru ogu. Okuruga Tooro okuza Mbarara bakaba baine kuba mbarabira omuri Ibanda. Bakaba baine kampusi nyingi ahi baabaire bakira kuhuumurira ezi baabaire nibeeta Omuginda kandi abajungu nibo baabaire babahuumuza bakahuumurira omwo, bakanaaba, bakarya, bakatunga akasingye bakahuumuraho, bakabyamaho. Kandi nikigambwa ngu orugyendo oru rukaba ruba rurimu abantu 20 Yaabirabira aho, aho niho haabaire harimu bana abashaija ab'amaani maingi abaabaire baine kukiriza ekigagara gooti eki yaabaire atamburiraho. Hakaba harimu n'abandi abaabaire babahweraho abahwezi baabo abandi bana, so imwe ku mwabaire muba nimukiriza, hati n'abandi nabo baaba barinzireho. Nikigambwa ngu abantu abo bakaba baruha, haza omu kuruha kwabo bakaba bagambira mukama waabo bwana, ayaabaire ari gooti obwire obwo omujungu, bakamugira ngu, Mukama waitu, twaba nitwenda kuhuumuraho. Omushaija ogwo ngu akaba abagira ati, Paka banda. Bagira ngu hoona mazima ka twaruha mujungu we, tureka tukahuumuza rukazaara we. Akabagira ati paka banda. So n'orugyendo oru noijuka ngu okuruga kuruga Fort Portal okuhika Mbarara hariho kilometres nka 200. So nikigambwa ngu bakaba batamburiraho nka wiiki emwe, kwonka bakaba bagyenda nibahuumuramu bwanyima ya kilometres 30 ngu bakaba bahuumuraho batunga eki barikweta ngu ni stop over beemereramu kandi ngu bakaba bainemu bakaba baine kwemerera emirundi mushanju. Ijuka ngu we bwana Gooti wenyine akaba ari aha kigagara nibo baabaire bamutamburiza. Orugyendo oru rukaba ruba ruri orugyendo ruraingwa ahabw'okuba ijuka ngu hakaba hariho abaabaire beekoreire emigugu, beekoreire eby'okurya, beekoreire ki, bakaba bari abantu nka 20 abaabaire bagyenda omu rugyendo oru. Hati nikigambwa ngu Gooti ogu w'orugyendo rwe akaakira kurutebeekanisa arikwenda ngu agyende naahuumuramu omwo ahabw'okuba enguuto zikaba zitariho. Ngu orugyendo oru oru baatambwire oru baahikire ebiro 19 by'okwezi okwa kataano 15, oru nirwo rugyendo orwabaire ruri orwa Gooti orw'aha muheru. Nikigambwa ngu Gooti ogu aha izooba eryo ryenyine akaba ari ow'okuhuumurira aha muginda. Omuginda niho baabaire bakira kuhuumurira, kandi omuginda ogu abaire baine kuhuumurira kandi n'okuraara baraare, babe niho baateekyera eby'okurya barye, bateekyere masita waabo ogu. Bwana Gooti bakaba bari ab'okuhuumurira omu mwanya nibagweta Ntara omuri Kitagwenda niho baabaire baine kuhuumurira. Kwonka Gooti yaayanga. Ijuka ngu bakaba baruhire n'abakutambuza ebigyere bakaba nibaruha na n'ababaire nibeekorera Gooti bakumutamburiza aha kigagara nabo bakaba baruhire. Gooti bakaba bari ab'okwemerera Ntara omuri Kitagwenda babe niho baaraara. Beitu Gooti yaaremeraho yaagira ati nimuteekwa kutambura, nituteekwa kuraara Kamukuuri kuri omuri Ibanda. Abantu baatandika kugira ngu hoona mazima bwana akagira ati embooko timukugireeba? Ijuka ngu bakaba baaba baine n'embundu. So waareeta orugyezigyezi iwe akataara nibakaraariza aho henyine. So Gooti baamugira ngu aa hoona masita enteekateeka yaitu ka neegira ngu tushemereire kuba nituraara ntaara omuri Kitagwenda, hati ekirikututwara Ibanda n'enki? Omushaija akagumizamu yaagira ati naabagira ngu paka banda. Ijuka ngu akaba yaatandikire n'okwega endimi arikubagira ati. Paka banda sitaki maneno. Arikureta maneno aha ninza kumuraza nk'etadooba. Akaba atakukimanya ngu ekiragiro eki eki yaataho nikyo kyabaire kiri ekiragiro kye ekya muheru. Na hati omuri Ibanda nibakira kukozesa ekigambo munonga paka banda n'abantu baingi abamwe nibakira kukikozesa. Hakabaho orugambo orukugira ngu ekyareeteire Gooti yaagira ngu batakaaraara ntara omuri Kitagwenda Ahabw'okuba nikwo yaabaire niyo yaabaire eba eri ruuti yaabo. Ku baija baahika Ntara, kuriya omu muginda, baba niho bayemerera, bakaba bari ab'okwemerera Kitagwenda baraara aho, hati basimbura ekiro ekindi ekikugarukaho. Nikigambwa ngu Gooti ekyabaire nikimutwara Ibanda, ngu akaba aineyo omukazi ou yaabaire naayenda kandi ou yaabaire naakunda, ayaabaire ari sweetheart we. Nikigambwa ngu bakaba nibamweta Julia Kibubura, omukyara ogwe ngu niwe yaabaire Twara Gooti. So Gooti akayanda kuraara Fumbasi. So mbwenu Gooti akabagira abashaija boona bakeebuuza bagira ngu hoona mazima ahabw'okuba nawe ngu akaba aine obwire bwabo obu yaabagaaniira nabo tikugira ngu akaba ari ekyanda kwonka ngu obumwe akaba abashemeza agira ati ngu abazindamu kwonka bakamwehanangiza bagira ngu hoona masita katukabwire kabwagyenda katwaruha yaabagira ati paka banda. Eki yaabaire agwerereire. Akaba agwereire Julia Kibubura. Ijuka ngu ogu niwe baihiremu na n'eishomero erya Kibubura Girls waaba noorimanya. So ngu akaba niho yaabaire naaza kuraara fumbasi. So mbwenu kwonka famire y'omukyara ogu Kibubura bakagira ngu aa ngu akaba atarikukundana n'oha na Gooti. Bakarugayo baabyehakana kwonka orugambo rukarugayo rwagira ngu aa shaaha nikyo kyabaire kiriyo nikimutwara. Ngu kandi Julia Kibubura ngu akamuhindura gomborora chiifu aka yamuhaire na n'obukuru obwo omukyara ogwe ngu bakabumuheereza kandi Gooti niwe yaabumuhaire arikumugira ngu ayebembere egomborora egyo abe chiifu. Yaaka yahenda record obwire obwo omukazi kuba chiifu w'egomborora. Abantu baingi bakeebuuza Gooti egi rukundo yoona ka yaaba nyingi. So Gooti ijuka ngu akaba ari sub commissioner in charge of Western region yahindura omukyara ogu. Yamuhindura Gomborora Chiifu, yaaba first woman kuba Gomborora Chiifu omu Western Uganda. Omu Western Burengyerwa-izooba bwa Uganda niwe yaabandize kuburya obwa Gomborora Chiifu ogu Julia Kibubura. So nikigambwa ngu Gooti akaba naamukundira kimwe nk'oku orikukihurira. So nikigambwa ngu omu mwabazyo aho abashaho bakagumizamu ahabw'okuba bakaba bataine embooko, embooko ekaba eri ey'amaani. Biro by'okwezi bikaba biri 19 by'okwezi Okwakataano, 1905. Obwire bukaba bwizire n'okwira. Baahikireyo, baamutwara, hakaba hariyo ah'okuraara, bushaaha yaanaaba, yaayetebeekanisa. Nikigambwa ngu abamwe bakaba bari n'omu kiyungu, so bariyo nibeekurutsya orugyendo, abamwe bari omu kiyungu bariyo nibateeka nibateekyera bwana gooti, bariyo nibamuteekyera. Nikigambwa ngu abaabaire bariho obwire obwe ngu omukyara ogwe Julia Kibubura nawe akaba ari omu kiyungu ariyo naatebeekanisiza omukuru ak'okurya. So ngu orugambo oru gooti ngu akaba aizire kuraara gye mazima. So ngu bakaba bariyo nibamutebeekanisiza omu mugindo omwo ahu baabaire beemereire. Ijuka ngu obwire obwo gooti nabwo Ibanda akaba ari ow'okurugayo kwija kunuuya Mbarara ahakuba ni kunuuya niho baabaire baine ofiises zaabo nangwa aha rubaju rwaitu aha naho hakaba hariho ofiises zaabo. So akaba ari ow'okwija ahonaaho bamureete. So yaasharaho ngu araare nkahi? Obushaaha akabaiha Kitagwenda yaagira ati nituteekwa kuraara Banda, Ibanda mpaka Banda. Kwonka nabwo orugyendo rukaba ruri orw'okurabamu kuruga Ibanda kwija kunuuya omuri Mbarara. So nikigamba ngu bakaba bariyo nibatebeekanisa eby'okurya, bariyo nibamutebeekanisiza Gooti ashutami aho omu kabaraza k'ekifuuha aho, ahabw'okuba bakaba baine ebifuuha byabo ebi baabaire baraaramu. Kuri akaba ariyo nibamutayarishiza, Julia Kibubura ngu nawe akaba ari okwo omu kiyungu. So nikigambwa ngu aho aho zikaba ziri shaaha nka 12 n'ekicweka aho. Hati aho niho yaiziire Rutaraaka. Ngu Rutaraaka ka yaabagambire ati kwonka omujungu naaguma naabamanyiira. Rutaraaka kakaba kari akashaija kati ka sitori sitori. So kakagira kati kwonka omujungu naaguma naabamanyiira imwe omuri aho muri nk'entaama. Agira ngu Rutaraaka Rutaraaka ebi oriyo noogamba nibiza kukwitisa. Shaaha nawe aine n'embundu, shaaha nawe ari ow'amaani kandi nawe yaagira ngu tukwite Rutaraaka nituza kukwita. Rutaraaka yaagira ati imwe murindeho. Nyowe nyowe niinyija kukukoraho ekirikutangaaza. Ngu zikaba ziri shaaha 12 z'omwabazyo aho orwita baaba aho. Taraka ngu akaija naashoobashooba, ijuka ngu abakozi abandi bakaba bari omu biyungu bariyo nibakora ki? Ngu abandi bariyo oburuhe bubari kubi, ababaire bari omu kiyungu bariyo nibatebeekanisiza omukura ak'okurya, ngu hakaba harimu n'omukyara ogu Julia Kibubura. Rutaraaka niho yaiziire omu kairimairima aho, rwita baaba akarekyera eicumu, ryakwata Gooti omu kifuba. Gooti akaba ari aha ntebe yaahirima, kwonka akabaasa kwimuka yaakwata eicumu, eshagama eriyo neetaraaka yaaza omu b'ekiyungu. Yaabagira ati, Omuzaana yaanyita. Abaabaire bari omu kiyungu boona baareebera okutangaara, baagyezaho kurumukuuramu. Nikigambwa ngu aho omukyara ogu Julia Kibubura naho niho yaagurukiire akagira ati, Nooha yaita Gooti? Nani wuyo? So Rutaraaka akaba yaaburiire omwo, yaagyenzire. So Gooti yaagyezaho kurwana kurukuuramu nangwa baagyezaho n'okurumukuuramu kwonka eshagama ekaba neegyenda nyingi. Kwonka kandi nikigambwa ngu nawe ku yaareebire byaba bityo yaamanya ngu hati ekyaza kubaho nawe tokubaasa kwita mujungu okagumaho, nawe akagyenda yaaronda omuguha yaayehanika bakashanga naarengyera. Aku akagira ati hati mbwenu hati ebi byona nimbiraba hi? Ka habeho ki? Hoona amazima nkaakira. Bwanyima y'okwitwa kwa Gooti, eshagama ya Gooti eyasheeshekire bakagira ngu terikwija kuriibwa na mbwa nikwo kugambira abantu ababaire bari aho ngu bakwate amabaare bagatuume haaha embwa etakaarya aha shagama ya Gooti n'amabaare ago na hati waazaho omuri Ibanda amazima amabaare ago gakiriho. Gooti nikwo yaafiire atyo bakapangaho amabaare bapanga amabaare. Disiturikiti ya Ibanda nibagira ngu ku baritunga sente baraakore ekiijukizo ky'amaani kwijuka n'abantu bagume bazeho barambure ahabw'okwitwa kwa Gooti ayaabaire ari omujungu kandi omushorooza w'emishoro kandi Sub-Commissioner ahabwa Western Uganda. So ngu nikwo kwija kureeta omutumbi gwa Gooti. Kandi Gooti ngu ekyabaire nikimureeta, already bakaba bataireho omuntu ondiijo aramuza omu bigyere, so akaba ariyo naija kuhandinga over power kunuuya omuri Mbarara aha kitebe ekikuru ahakuba bakaba basindikire omuntu ondiijo aramuza omu bigyere. Gooti bakaba baaherize kumuhindurira omurimo ogu baagumwihireho, nawe abu yaabaire naaruga aza Ibanda, n'obu yaabagira ati. Tikuraara Kitagwenda nturaara Ibanda. Ngu nkaba agiire kusiibura omukazi ogwo omukyara oba kugira ngu Gooti niwe yaabaire naakwana, Julia Kibubura. So ngu bakaba aizire kumusiibura then aije aize kunu ya Mbarara bakaba basindikire ondiijo araabe naamuza omu bigyere abe niwe yaatwara obushoborozi bw'omukuru Gooti. So Gooti nikwo yaafiire atyo aha myaka y'ashatu n'eshatu arikwitwa Rutaraaka. Kwonka nabwe nibagira ngu Gooti akabaho orukwe rw'amaani orwabaireho. Abamwe nibagira ngu okwitwa kwa Gooti ngu Rutaraaka ogu nawe haine abaamurabiiremu bakamugira ngu iwe omutwitire. Ahakuba nikigambwa ngu omwaka ogwa 1902 ngu hariho omukuru ogwo obu yaabaire naakishorooza emishoro Gooti ngu hariho abashaija abaabaire bari ab'amaani bakaba bari abashaija b'amaani babiri b'Abahima kandi b'Abaporotesitanti ngu obwire obwo abeebembezi bakaba bari Abaporotesitanti kandi bo baabaire nibatwara nk'ekintu kikuru. So omuri aba hakaba harimu ngu abaaba omukuru eki yaakozire akabinga abashaija aba bakaba bari ba chiifu b'amaani. Hakaba harimu omushaija barikumweta Mazinyo n'ondiijo barikumweta Matsiko. Ngu hati aba akaija yaababinga, Gooti akababinga. Ngu ku yaababingire yaaheereza abairu b'Abanyakaturiki, omwe bakaba nibamweta Nyemera hamwe na Namayindo, ngu kandi bakaba nibaruga okwo yaabaheereza emirimo okukwata ahari Isingiro hamwe na Nyabushozi. So ngu nikigambwa ngu omukuru Maziniyo hamwe na Namatsiko abaire bari Abahima kandi b'Abaporotesitanti, kubaihaho obwebembezi bw'obwa chiifu bakabuheereza abairu kandi b'Abanyakaturiki abaabaire bari Nyemera hamwe na Mayingo kandi okukwata aha nshonga za Nyabushozi hamwe na ki ngu kikakora kubi munonga. Abantu aba babiri ngu nibabaasa kuba nibo bamwe abaarabiire omu rutaro akaba kugira ngu twara ekyasire ekyo. So nikigambwa ngu mazima okufa kwe nakwo kukaba kurimu bingi. Ijuka na n'omutooro oriya ou baagizire ngu ahanikye hati obu yaasigire yaaragiira ngu ogu nawe mumwite. Ngu kikakora kubi abantu ba Tooro baagira ngu Gooti eizooba rimwe noija kutureeba. So hati ebi byona n'ebyabaire nibiteekateekwa kuba byarugiriireho Gooti okwitwa mazima. Gooti akaija yaaziikwa St Paul's Cemetery eya St Paul Church kuriya Kamukuzi omuri Mbarara niho baamuziikire kandi bakaija baamwihamu na n'oruguuto orikumanya nka Galt Road ijuka ngu oru nirutandikira aha rwa Boma ahari High Court rugyenda kimwe paka aha Kereziya eya Mataazi oruguuto oru nibarweta Galt Road kandi niho hari UBC West mpika hoona aha ruguuto oru rwa Galt Road aha aha omuri Boma akashozi aka Boma Gooti niho baamuziikire omu St Paul's Church Kamukuzi aha omuri Mbarara Gooti niho baamuziikire kuri ogwa myaka y'ashatu n'eshatu Rutaraaka akamwita nawe yaaheza yayetakama omuguha akamanya ngu takwija kumaraho n'omurundi n'ogumwe Gooti bakaba nibamweta ahari George Galt niryo ryabaire riri eiziina rye kandi akaba ari Sub Commissioner wa Western Uganda kuruga omu mwaka ogwa 1904 kutwarira kimwe paka ebiro 19 by'Okwakataano 1905. Gooti akaazairwe ebiro 28 by'okwezi okw'Okubanza 1872 kandi baamwita ebiro 19 by'Okwakataano 1905. Akafa aine emyaka 33 y'obukuru. Niwe Gogoota akaba ari Omungyereza kandi akaba ari Sub Commissioner ahabwa Western Uganda Province. Akabanza yaashorooza emishoro, so akaba naatwara ebicweka ebya Ankole agyendera kimwe paka kuriya na za Fort Portal. So mbwenu ekigagara nikyo kyamureeteire obuzibu. Maneno yako ni mingi. Nobaasa ota kwekoreza abantu bakakugira ngu katuhuumuze okagira ngu paka Banda. Bakaijuka bakaba bamwekorerera kilometres 30 bahuumuraho. Mbwenu eizooba eryo okanoshusha oti ngu bakaraara Kitagwenda. Oba ori aho Rutaraaka akaata kuza kwita Gooti. Kwonka Gooti ahabw'okugira ngu akaba naayenda kuraara ashemereirwe na n'ekideemu. Eki barikugira ngu akaba nakwana Julia Kibubura ogwo obaire mu eiziina rya Kibubura. Akagira ati paka banda timukuza kundaaza Kitagwenda ahabw'okuba puroguraamu ekaba eri ey'okuraara Kitagwenda kwonka niingira yaagira ati haa nteekwa kuraara ninkirigiita. So nikigambwa ngu ku yaahikire Ibanda tara akagira ati beitu ab'okurusiya oti itwe nootweta noogira ngu shi turi bantu itwe okuba nootureeba? So akamuteera eicumu eryamwitiireho.